Estou muito feliz de estar aqui prestigiando tudo isso. For me, it's awesome to be here. Ares is a big fighting organization, so it's a pleasure to be here as well because there are two Brazilians fighting on the main card, so I'm excited to be here. Oui, je suis très content d'être là, évidemment. Ares, c'est une grosse promotion, une grosse organisation dans le monde du MMA. Il y a également 2 Brésiliens qui combattent sur la carte de Ares 18, donc je suis très content et c'est également un privilège pour moi d'être là. Donc voilà, on a eu une introduction, on va commencer tout de suite avec les questions. Bonjour Cyril, Tom pour Stade Perform. Je voulais savoir qu'est-ce que ça te fait d'avoir Alex à tes côtés. Il a eu ses 2 ceintures, la dernière dans Light Heavyweight. Qu'est-ce que ça te fait d'accueillir ici chez toi en France? Just the question is, what's it like to have Alex here within question for Cyril? What's it like to have Alex here and to have the 2 belts obviously here? But obviously it must be a big moment for him as well. C'est un plaisir, c'est un honneur de pouvoir l'accueillir aujourd'hui à Paris, à Ares. On est très contents, très fiers et d'avoir un champion de cette renommée-là. Le parcours qu'il a eu aussi rapidement, en tout cas je parle à l'UFC, c'est toujours un exemple. C'est un exemple, on le sait tous, c'est un vrai après-carrière et on est vraiment content de l'avoir avec nous aujourd'hui. Et j'espère que ça va motiver justement les combattants d'Ares demain. Well, it's an absolute honour to have Alex here. Obviously, it's an incredible journey that he's been on. We know what a warrior he is, what a fighter he is. So it should fill us with pride and honour to have someone here. And obviously, you know, with Ares, everyone here being here is just so important for the organisation. So it's great to have someone like that here. É prazer ter você aqui para ele. Você é grande guerreiro, com 2 cinturões já. E ele está seguro que você vai motivar muito também os lutadores de Ares amanhã no evento. Question for Alex. Welcome to France. You were in middleweight. You grew up in a light heavyweight, 2 fights. You win the belt. How do you rate your debut and what do you want for the future? Você já lutou em peso meio pesado, depois você subiu a peso meio pesado. Como foi para você sua primeira luta em peso meio pesado? Bom, me senti muito bem, né? Eu no peso médio, pô, acho que eu, falando desde kickbox, pô, eu fiz tudo ali que eu pude, né? Pô, defendi várias vezes o cinturão e, pô, tinha que subir para a categoria de cima. Fiz e deu certo também, fui campeão, assim como estou fazendo no UFC. Pô, nas últimas lutas já estava um pouco difícil, né, a perda de peso, então eu resolvi subir, como sempre falei nas entrevistas, quando meu corpo me avisasse, eu ia subir, foi o que eu fiz e me senti muito bem. So, I was fighting in middleweight and I think I did a good job over there. I was fighting for the title, I was winning the title, but my body was telling me that I can't stay anymore in this weight class. It was too hard to cut weight. So then I went up and I feel very good in light heavyweight. I feel it's my weight class. I feel very confident and I'm sure I will defend my title a lot. Évidemment, dans la catégorie middleweight, je me sentais très bien, je faisais mon parcours, je gagnais mon combat, mais à un moment donné, mon corps m'a dit que je voulais monter et changer de catégorie pour aller dans le lightweight. Ça devenait très très difficile d'arriver à faire le cut, donc c'était un choix naturel de monter de division et là, je fais mes preuves dans cette division également. Une autre question, s'il vous plaît? Pierre, pour nous aider, c'est une question pour Cyril, pour commencer. Question très simple, quelles sont tes ambitions pour l'année prochaine en 2024 et tes motivations sportives pour cette année qui vient? So the question for Cyril is, what are your objectives for 2024 and for the coming year? Tout le monde le sait, mon début de carrière a été très rapide. On a atteint des objectifs assez rapidement, on est monté dans la catégorie, dans le top 3 assez rapidement. Et tout le monde le sait également, j'ai échoué 2 fois pour la ceinture. Aujourd'hui, mes objectifs ils sont simples, c'est d'aller chercher cette ceinture-là. Et donc extrêmement motivé en tant que compétiteur. Aujourd'hui, je pense qu'on a fait un peu du tri dans ma vie, on a changé un peu le mindset. Bon, c'est pas la première fois que je le dis, je le sais, mais ça a une importance parce qu'aujourd'hui, on est focus vraiment sur les objectifs. C'est vrai qu'avant, bon, comme je l'ai dit, ça a été rapide pour moi, donc plein d'opportunités, plein de portes qui s'ouvraient. J'aurais été bête de ne pas les ouvrir, mais ça a fait qu'aujourd'hui, mon temps se divisait pas mal. Aujourd'hui, on est beaucoup plus focus et on a vraiment la grinta pour aller chercher cette ceinture. Il faut être capable de relativiser les défaites qui sont contre aussi 2 monstres, tu vois. Et dernière question aussi, est-ce que tu penses que tu serais prêt à affronter Aspinall en Angleterre ou tu aimerais que ce combat se passe en France? Non, peu importe. À vrai dire, alors oui,
je vais dire en France pour mon public. Mais personnellement, intrinsèquement, moi que ce soit ici, en Angleterre ou bien au Brésil, j'aimerais beaucoup cela. Merci beaucoup pour ta réponse. And one question for the champ, Alex Pereira. Do you want that your former rival Adesanya come in light heavyweight to face you maybe for the unified belt, or do you want to sweep the light heavyweight category? The question was, does he want Israel Adesanya to come up to the light heavyweight and have a unification fight for both categories, or would he rather sweep through the light heavyweight category? Você quer que Israel Adesanya suba al peso medio pesado a lutar aí contra você por el cinturão? Ou você... The second question I didn't understand. Or the second question is, would he rather just do his own journey in light heavyweight without facing a former Ou rival? você quer fazer seu trabalho no peso meio pesado e não importar o que a Adesanya faz? Bom, para mim não importa, né? Aquela chamada que eu fiz ali depois da minha luta, né? Foi algo que eu tentei ali, sabendo que está 1 a 1, né? No MMA, e pô, seria legal um desempate, mas eu vi que depois ele levou tudo na brincadeira, não sei o motivo, né? Por ser um cara assim que é tão competitivo, eu achei que ele ia pensar da mesma forma que eu, mas não foi assim e eu resolvi não falar mais nele. It doesn't matter for me. I mean, I called him out in the cage after the title win, and I wanted to give him the chance. And I saw he was not giving me any respect for this. He was laughing about it and making some jokes. So for me, it doesn't matter anymore. I gave him the chance. If he comes up, nice. If he doesn't, it doesn't matter. Eh bien, pour moi, peu importe, parce que je lui ai donné l'opportunité après ma dernière victoire. Je lui ai demandé de combattre avec moi. Il l'a pas vraiment pris au sérieux. Il a rigolé, il a fait des blagues. Il était un peu comme ça, évasif. Donc pour moi, l'important, c'est maintenant de faire mon parcours. C'est bien, sinon c'est pas grave. Merci. Bonjour messieurs, Noé Pancover, question for Alex Pereira. You're now a full-on star and you became a star really quickly. How eager are you to have a card in Brazil and headline it maybe next year? Because the last time the UFC came to Brazil for a pay-per-view, it was UFC 283 and obviously didn't go very well for the Brazilian fighters and crowd. How would you like to headline a pay-per-view in Brazil and how soon would you like to do it? Você se formou campeão muito rápido, fez uma carreira muito rápida dentro da UFC. Então, o que significa para você lutar em Brasil, por exemplo, em um pay-per-view em Brasil? Que é sua opinião sobre isso? Bom, para mim, bom, eu gosto de lutar, eu quero lutar, não importa onde eles escolhem, né? Isso não está no meu poder, mas onde colocarem para lutar, eu vou lutar. Se é no Brasil, claro que eu expliquei até isso, para questão de viagem, eu prefiro lutar perto da onde eu moro, né? Nova York para mim seria o melhor lugar, mas se é para lutar no Brasil, pô, vai ser muito bom e para mim é muito importante, né? Tá mostrando, né, para as pessoas, porque sair onde eu saí, né? Chegar onde eu cheguei, né? E mostrando isso mais próximo, né? Não só pela TV, mas as pessoas ir lá presente, estar assistindo, isso é muito importante. Man, I like to fight. For me, it doesn't matter where. I just like to fight. So if they put me in the States or in Brazil, for me it doesn't matter. But for sure, if I will fight in Brazil, it's nice because I can show the people even closer where I came from, and they can live this experience, and they can see and feel what you can reach in your life when you work hard. So it's nice to show them this closer. But I fight wherever they put me, it's not my decision, so I just want to fight. Écoutez, l'important pour moi, c'est de combattre. Moi, je suis un combattant, je combats, c'est ce que j'ai envie de faire. Évidemment, de combattre au Brésil, ça donne une autre dimension, surtout en termes de prouver au peuple brésilien que si on travaille dur, si on fait des efforts, eh bien, on peut arriver à certains sommets dans la vie. Donc, de ce point de vue-là, c'est aussi ce qui compte de mon point de vue. Mais à la fin, moi, je combats où on me dit de combattre et je combats. Une question pour Cyril, on a vu que l'UFC a reprogrammé le combat entre Jason Blake et Blake. Thomas Pinal, il veut attendre un combat contre Stipe Miocic, mais le combat risque de pas se faire puisque l'UFC veut le mettre contre John Jones Stipe. Est-ce qu'il y a une crainte aujourd'hui d'une forme de stagnation au sommet de la division des poids lourds et que tu sois peut-être forcé à de nouveau affronter des gars moins bien classés ou peut-être même réaffronter des combattants comme Volkov? Une crainte, non, je dirais pas une crainte. De toute façon, je l'ai déjà vécu. C'est la raison pour laquelle j'avais levé la main quand il y avait eu
ce temps d'attente, je donne Ngannou, j'aime la main, je dis que je suis là. Là, on verra. C'est vrai que malheureusement, à la division du poids lourd, il y a un turnover, il y a vraiment beaucoup de choses qui se passent et parfois ça fait stagner les choses. C'est pas facile, il y a tellement de leviers pour faire des choix pour l'UFC. C'est multifactoriel, mais nous aujourd'hui, on est vraiment focus sur travailler à l'entraînement. Et oui, forcément, c'est la raison pour laquelle, justement, quand Tom était venu à Paris et qui m'avait call out, bon, en presse-conférence après le combat, je disais, j'ai aucun problème à affronter Tom, mais pour la ceinture, parce que j'ai déjà pris quelqu'un derrière. C'est toujours comme ça, quand on est là-haut, on n'a pas envie encore de refaire des gars derrière, on est juste à côté, c'est toujours un risque dans la catégorie, les gars dans le top 10, c'est toujours dangereux. Donc oui, tu n'as jamais envie de prendre des risques en dessous, tu as envie de prendre des risques toujours au-dessus, tu vois. Donc ta vision est celle-ci, mais après, voilà, on sait très bien que c'est compliqué, ça tourne beaucoup. On verra ce que l'UFC va nous proposer. A question for Alex Pereira. Bonjour Alex, hello, Alex pour Culture MMA. My first question is about your glory time when you were a double champ in kickboxing. There was another champ in welterweight named Cédric Doumbé who wanted to go up in category to face you at this time. What would you have thought of an opposition in that time, champ versus champ? Ele quer falar primeiro sobre o tempo de glória, você foi duplo campeão e havia um campeão que se chamou Cédric Doumbé, você conhece? Ele tinha uma ideia nesse tempo de subir o peso e enfrentar você, campeão contra campeão. Voltando a esse tempo, o que você pensa sobre uma luta assim, nesse tempo, campeão contra campeão? Bom, né, a gente vê muitas pessoas, né, desafiando os outros, outras categorias, né, eu acho que isso é uma coisa hoje meio que comum, né, mas eu acho que, pô, talvez é um sonho dele, um desejo dele, ou não só dele, ou de outros atletas também, assim como era do peso médio, subir para a categoria meio pesado e, pô, tô me dando bem, né, então eu não sei o que iria acontecer, mas é um desejo que ele tinha. There are always people calling out other fighters, fighters from another division, obviously, but it's very common that fighters are calling out fighters. It's part of the business. So in this time, I don't know what would happen, but I think it was a dream of him. It never happened, so I just think it was a dream of him. So I don't know what would happen now. C'est assez régulier, c'est assez commun. On va dire que les combattants demandent à combattre contre d'autres combattants qui demandent de passer d'une division à l'autre pour affronter des gens. Donc à l'époque, c'était, moi je dirais plutôt un rêve de la part de Cédric Doumbé. Il voulait le faire, on n'a pas eu de nouvelles, ça s'est pas fait, donc je pense que ça reste un rêve pour lui. Thank you. Second question and last one for you. Do you consider a possibility to fight in the heavyweight division? We heard that Glover said that maybe you will go up to the heavyweight division. And if yes, what will be an opposition, you versus Cyril? Don't understand the English, but Glover Teixeira falou em uma entrevista que talvez você queira subir a peso pesado. Quais são os seus planos vendo isso e o que aconteceria se você lutaria contra a Cyril Gane? Bom, não está nos meus planos, né? Agora subir de categoria, assim como eu falei, do peso médio, do meio pesado. Quando o meu corpo ele me avisasse, né, que eu teria que fazer isso, eu iria fazer. Fiz, está dando muito certo, deu certo, pô, e estou me sentindo muito bem. Né? E assim como eu falo, pô, tenho 36 anos, pô, treinando muito, mais ou menos uns 3 anos, o meu corpo mudou muito, porque eu mudei o meu tipo de treinamento, né, focado 100% ali no MMA. Então, pô, eu tinha que fazer isso, eu fiz. E daqui em diante, não sei como vai ser, se o meu corpo vai evoluir mais naturalmente. E, como eu falei, se for algo natural e meu corpo me avisar que eu tenho que subir, é claro que eu vou subir, eu sou um lutador. So it's not my plan actually at the moment. I just went to a higher weight division and I feel very good in it. I just won the belt, so it shows I did something right. So I'm at the moment in light heavyweight, I'm not in heavyweight. And if my body calls me one day, because I'm 36 years old now, my training changed a little bit. Like the last 3 years, my body changed a lot because of different training, not only kickboxing, as well
ground game, right? So my body changed, and if my body will change more, and my body will say, man, you can't fight anymore in light heavyweight, okay, I will go up, but it's not a plan at the moment. Non, pour l'instant, c'est pas le programme de monter dans la catégorie heavyweight. Je viens de monter dans la catégorie de light heavyweight. J'ai gagné la ceinture, donc j'ai fait mes preuves que je peux être un compétiteur à ce niveau, l'excellent niveau dans une autre catégorie qui n'était pas la mienne. Mais vous savez, maintenant j'ai 36 ans. Donc on va voir, je dois m'entraîner, on doit voir comment mon corps s'adapte. Si un jour mon corps me dit non, je ne peux plus être compétitif dans la catégorie light heavyweight, alors à ce moment-là, je vais monter peut-être dans la catégorie heavyweight, mais pour l'instant, c'est pas le cas et on verra ce qui se passe. Ok, merci beaucoup. Dernière question pour mon gars Cyril Gann. Cyril, on a vu qu'en septembre, tu as en quelque sorte, tu ne voulais pas affronter Thomas Spinal, tu voulais vraiment viser la ceinture. Aujourd'hui, il s'avère que lui est champion intérimaire, qu'il va probablement être en stand-by plus ou moins. On l'a vu vaincre Sergei Pavlovich d'une manière très impressionnante. Est-ce que toi, pour le coup, ça pourrait être un combat intéressant d'affronter justement Pavlovich, qui était quand même sur 5 ou 6 KO de suite et qui reste un contender complètement légitime? Intéressant, c'est ça ta question? Est-ce que c'est intéressant? Est-ce que ça t'intéresse toi? Est-ce que ça m'intéresse? Ah, tu vas pas m'avoir, tu vas pas m'avoir. Non, c'est pas ça. C'est dans le sens où moi, ce qui m'intéresse, c'est la ceinture. Après, sortir des blazes, j'en ai jamais sorti. Aujourd'hui, il y a un champion intérimaire et un champion incontesté, ça va être un peu compliqué. Peut-être face à Thomas Spinal pour la ceinture intérimaire, ça pourrait t'intéresser du coup? La ceinture m'intéresse, peu importe qui. Quand j'ai dit que je voulais pas affronter Thomas Spinal, c'est pas que je voulais pas affronter Tom, c'est que je voulais pas affronter quelqu'un qui n'avait pas la ceinture. Mon but était d'aller vers la ceinture. Donc en fait, aujourd'hui, moi j'ai jamais eu un intéressement, tu pourras regarder sur toutes mes interviews, pas une seule fois je t'ai dit ouais ça m'intéresserait d'affronter lui ou lui. Malheureusement, je vous dis la vérité, peu importe il y a qui devant moi je me prépare toujours pour un combat, pour un combattant. La vérité, moi ce que j'ai envie, ce qui m'intéresse, c'est la ceinture. C'est pas les blazes. 23 mars 23 mars 23 mars. Qu'est-ce qui se passe d'autre? Il s'est pas arraché le micro. 23 mars, qu'est-ce qui se passe en France? Ça te parle cette date? Pour combattre? Ouais. Moi j'aimerais bien combattre en mars. Ouais. 23 mars, c'est mon anniversaire. Tu vois, 23 mars, ça m'intéresse énormément. Ouais, merci Cyril. Next question, please. Oui. Ouais, c'est pour Cyril. On ne connaît pas du coup, on ne sait pas encore l'adversaire potentiel ni vraiment la date, mais à cette période-là, on parle beaucoup éventuellement d'un UFC qui reviendra en France. Est-ce que toi, tu as eu dire des choses, des infos, des choses là-dessus? Malheureusement, moi je ne suis pas dans les petits papiers, donc Fernand peut-être a eu l'écho, il ne m'en a pas parlé. S'il ne m'en a pas parlé, c'est peut-être parce que ce n'était pas vraiment très concret, sinon je pense qu'il m'en aurait parlé. Mais moi j'ai pas eu d'écho de ça. Non, j'ai pas eu d'écho de ça. Mais ce sera avec plaisir d'avoir 2 événements en France, un en mars, tous les 6 mois, c'est cool. Ce serait une bonne nouvelle. Et l'autre question pour toi, tu as parlé de changement dans ton quotidien, dans ta préparation. On sait qu'à la Factory, il y a des fighters qui arrivent et qui partent, il y en a qui sont partis, notamment Nassourdine, qui était un gros partenaire d'entraînement avec toi. Comment ça se passe? Comment tu l'as remplacé? Avec qui tu t'entraînes en ce moment? Voilà, qui tu as à la salle avec toi? Alors, Nassourdine faisait partie de ces gars, oui, qui m'aidaient en sparring, c'était pas le seul. Je ne suis pas rentré encore en entraînement, mais si jamais demain je viens lui, avec Nassourdine, les contacts sont toujours bons. Donc il n'y aurait aucun problème encore de tourner avec Nassourdine. Donc le remplacer concrètement, c'est pas vraiment le sujet, mais en tout cas, des sparring partners, on en a à la salle. Et si jamais demain j'ai besoin de tourner avec Nassourdine, je ne vais pas aller encore à Moutière. Je l'appelle, je vais le voir, il va me voir. Enfin, je veux dire, on est toujours en très très bon contact. Next question, please. Hi. I just have a question for Alex. I just want to ask, obviously your relationship with Glover Teixeira is something everyone speaks about, and not only has Izzy somebody good to learn from, but how has the relationship with him helped you evolve as a fighter? Obviamente todos falando sobre a relação entre você e Glover, que é uma relação muito boa. Então, como essa relação realmente ajudou a você em sua carreira? Bom, ajudou muito, né? Desde quando cheguei no Glover, eu vi que era o lugar que eu tinha que estar treinando, né? E estar mais próximo também, né? Assim como eu fiz, eu mudei do Brasil, fui para Caneque, tô morando lá com os meus filhos. Então a relação do Glover, a minha relação com o Glover é muito boa. Somos grandes amigos mesmo
E pô, eu vejo que, né, o Glover tem um prazer, né, de me ensinar, não só eu, né, todos da equipe ali, o Glover faz isso com muito prazer. Quando as pessoas fazem com prazer, né, isso não tem como dar errado, e as coisas tudo dão certo. So since the moment when I arrived to Glover's gym, I felt this is a place where I have to stay, for my career. And Glover and I, we are really, really good friends. It's a real friendship, and he really helped me in my career because he loves to teach. He has a pleasure, and he teaches with heart. And when someone does it with heart and pleasure, it always works. So it's not only to me, as well to the whole team. He always teaches with a lot of pleasure, and that makes him so good. Depuis mon arrivée avec Glover, c'est vrai qu'on a une entente qui est vraiment particulière. C'est un coach exceptionnel, c'est surtout un enseignant exceptionnel. C'est quelqu'un qui prend du plaisir à partager ce qu'il fait avec nous. C'est quelqu'un qui prend du plaisir vraiment à nous améliorer tous les jours. Et donc c'est vrai qu'on a une connexion qui est très très particulière ensemble. Et c'est une connexion et une relation qui va durer dans le temps, justement parce qu'on est aussi proches et on arrive à avoir cette entente et pouvoir vraiment s'améliorer tous les jours dans l'amélioration de notre profession. One more for Alex. Now that you're a double champion in the UFC as well, we see a lot of videos of your kickboxing and how you're a double champ then. Do you feel like you're now getting the recognition that you deserved from then, from when you were doing these crazy knockouts? Agora você é doble campeão, mas você foi doble campeão em kickboxing. Você sente que agora as pessoas que dão a reconhecimento, como é a reputação que você merecia já antes, no tempo de kickboxing, te dão agora, vendo todos esses knockouts loucos? Bom, a gente sabe, né, que o nome do UFC, né, é muito gigantesco, mesmo eu lutando no Glory. A realidade é que o Glory não tem essa visibilidade que o UFC tem. Então, pessoas que estão me conhecendo agora, né, vendo as minhas lutas no UFC, aí procuram lá, Alex Pereira, e vão ver as minhas lutas de kickboxing, né, e eu acho que me dão crédito e reconhecimento, né, acho que hoje é muito maior pela essa visibilidade do UFC. For sure, I think the people are giving me more credits now, but it's because Glory just is not that famous like the UFC. So the people are searching now Alex Pereira and they see all these knockouts and they give me the credits for it. And for sure, now I get more recognition. Yeah. Je pense que maintenant, par rapport à mes jours, mes années passées avec le Glory, c'est vrai que j'ai beaucoup plus de reconnaissance, j'ai beaucoup plus de respect que je reçois vis-à-vis de ma part, mais simplement parce que Glory, à mon avis, n'a pas la même visibilité, n'a pas la même notoriété que l'UFC. Et donc le UFC, depuis que je suis avec eux, ça me permet d'avoir une visibilité. Tout le monde me cherche sur Google, Alex Pereira, tout le monde sait qui je suis. Donc, de ce point de vue-là, c'est vrai que j'ai cette reconnaissance, mais c'est aussi parce que dans ma carrière, j'ai participé à des promotions beaucoup plus importantes. Is there another question, please? Yeah, I don't have the mic. Hey, Veronica, please go ahead. My final question for you is it what you thought it was going to be when you transitioned to MMA? Is the recognition what you thought it was going to be, or is it just out of proportion? O passo entrando alla UFC é realmente a reputação que você achou que vai ser, é mais e menos como é? Para ser sincero, eu não achei que ia ser assim, tão rápido, né? Eu sabia que ia ser rápido, pelo histórico que eu tinha com a Adesanya, pelo meu histórico, tudo que eu fiz fora do MMA, fora do UFC. Mas assim, sinceramente, eu não achei que ia ser dessa forma, mas realmente estou gostando de verdade. Sincerely, I didn't think it will be so fast. I thought it will be fast because of my history, because what I did in Glory, double champion and everything. But this fast, I wasn't expecting. But I really like it. I like how it is. I'm enjoying it. Je ne pensais pas que mon ascension à l'UFC aurait été aussi rapide, mais je ne suis pas nécessairement surpris vu que ce que j'avais produit à Glory, mais je ne pensais pas que ça allait être aussi rapide, avec des performances aussi bonnes, aussi rapidement. Mais j'aime bien et je suis très content. Une petite question pour Cyril et another for Alex. Cyril, qu'est-ce que tu penses du striking de Alex Pereira? Est-ce qu'il t'impressionne? Dangereux. Il est très impressionnant. Ça fait partie de ces gars qui ont
qui ont quelque chose dans les mains. Et on a connu des gars comme ça. Et donc oui, très impressionnant. Très impressionnant. Il impose la crainte à cet adversaire, un peu, je veux dire, dans la catégorie à la Francis Ngannou récemment. Et il y en a eu d'autres. Donc oui, très gros respect pour ça, très gros respect pour ça. And a question for Alex. How do you do in sparring or when you fight against heavyweights? Can you knock heavyweights out? Can he knock heavyweights out? How does he go in training against heavyweights? Como te va em treinos contra pesos pesados? Você pode nocautear peso pesado? Bom, eu faço sparring com todos os pesos, até peso mais leve. Eu me considero assim, um cara inteligente, né? Essa hora do treino para mim é muito importante. Às vezes eu estou fazendo ali, não digo sparring, mas estou treinando, né? Com atletas de 70, 75, 80, 90, 100, 110, 130 quilos até. E já fiz sparring duros também com atletas de 130 quilos. E eu vou muito bem. Eu acho que é aonde que eu aprendo. Eu fazer treinos com um cara mais leve. Lógico que eu não vou bater, vou me defender, vou me movimentar. Se é com um cara mais pesado, eu tenho mais atenção. Então, é onde eu tenho essa variedade, que na luta tem isso. Tem agilidade, né? Força, olho, tem que ter tudo isso. E é onde eu aproveito os meus treinos. So, I train with every weight classes. I train with people 70 kilos, 77 kilos, 90 kilos, 100 kilos, 130 kilos. Because it makes part of my training. Because in fighting, you have exactly this. You have agility, you have speedness, you have strength. So, for example, sparring with a light guy like 70 kilos, I just train my eyes. So I train how to move. With a heavy guy, it's different. I train my strength. So this makes part of my training, and I think it's very important to do this. Je m'entraîne avec toutes les catégories de poids parce que ça fait tout simplement partie de ma routine d'entraînement. Vous savez, je m'entraîne avec des gars qui ont 70, 77 kg, 100 kg, 130 kg. Ça fait partie de ma routine de tous les jours. Quand je m'entraîne avec quelqu'un qui pèse 77 kg, c'est plutôt pour entraîner mon œil, ma vision, regarder les choses. Si je m'entraîne avec un poids lourd, c'est plus pour m'entraîner avec la force et regarder ce qui se passe. Mais ça fait partie, quand on veut être le meilleur combattant, on doit faire ça dans toutes les catégories et pas seulement se focaliser sur la sienne. Bonjour, Andrea de VoxMag. J'avais une question pour Cyril d'abord. Est-ce que tu penses que tu auras l'occasion de prendre ta revanche sur John Jones malgré sa blessure et son envie de prendre sa revanche? Tout dépendra de lui. Malheureusement, je ne suis pas dans sa tête, je ne suis pas à sa place, donc je ne pourrais pas répondre à sa place. Après, c'est vrai que avoir une revanche et encore, je ne sais même pas si ça effacerait la défaite que j'ai concédée le 30 mars dernier. Je ne pense pas que ça effacerait dans ma mémoire. Je suis persuadé que je ferais beaucoup mieux que ça. J'ai regardé le combat encore il n'y a pas très longtemps et c'est vrai que c'était assez étrange comme sensation comme louper, mais c'est des choses qui arrivent. Aujourd'hui, oui, pour me rattraper, pourquoi pas une revanche? Pourquoi pas une revanche? C'est ça malheureusement la décision de ma part. Very last question, guys. Alex, you fought the best of the best at both Glory and UFC. What would be your absolute dream fight? Você lutou contra os melhores do mundo em Glory e também na UFC. Que seria sua luta e sonho? Bom, para ser sincero, não tenho assim uma luta de sonho. Bom, não tenho uma luta de sonho, para ser sincero. Seriously, I don't have a dream fight. It doesn't exist. Et ça n'existe pas un combat de rêve. Ça n'existe pas. Donc on va avoir quelques questions de la part des internautes. We're going to have a few questions coming in from us on social media. Algunas preguntas de Thank you. social media. And just before we get to that, I would say, Alex, obviously we've had 2 UFC events in France. Did you have a look at them? What did you think of the French crowd? And would you like to fight in France? We saw it's absolutely crazy, the atmosphere there was. I'm sure Cyril can attest to that. But would you ever like to fight here in France? Você tinha 2 eventos aqui em França. Você gostaria de lutar aqui? Você olhou esses eventos? Você sabe como foi o ambiente aqui? E você se poderia imaginar lutar aqui? Bom, estou sempre querendo conhecer lugares, lutar em lugares diferentes. Como eu falei,
Eu já lutei algumas vezes em Nova York e para mim foi a melhor experiência. A gente sabe, como atleta, não é só lutar, as preocupações que a gente tem, né? Isso às vezes acaba atrapalhando um pouco, então lutar do lado de casa é a melhor coisa que tem, mas claro que levar alegria para outros países, porque são fãs de luta e eu gostaria de fazer isso também. Yeah, I like to fight in new places, in different places. Obviously, I was mentioning New York a lot because all the fighters know if it's close to your house where you have to fight, it's very nice because there is so much stuff to do in the fight week and everything. So if it's close to your house, it's very comfortable. But obviously, bringing joy to another country, to France, for example, I really like, and I think it's always nice to fight in new places. Oui, j'adore combattre dans de nouveaux endroits, c'est une des choses qui me plaisent le plus de ce métier, c'est de combattre dans de nouveaux endroits. Je parlais de New York tout à l'heure, parce que quand on combat proche de sa maison, on a toujours beaucoup plus d'émotions, on a beaucoup plus d'expérience dans toute la Fight Week. Il y a énormément de choses qui se passent, et donc c'est pour ça que je parlais de New York en particulier. Mais c'est vrai que si c'est possible d'aller combattre dans de nouvelles villes, et pourquoi pas la France, et d'arriver à donner du bonheur à des gens différents, c'est très important de faire ça. Voilà. Ça c'est verrouillé. Il n'y a pas de jet lag, donc. Cyril says there's no jet lag either in the track. So the first question is for you, Alex. Do you still hope that there can be this super fight against Adesanya in the 93 kilos category, or have you moved on to something else? Have you moved on from that possibility? And if there is a possibility, do you have any information on when that could be? Você ainda acha que pode acontecer essa luta contra a Adesanya que todo mundo espera? Ou você já sigue? E se você acha que vai acontecer, o que você acha quando? Eu tenho minhas dúvidas agora, né? Israel sabe que lutou várias vezes comigo, né? Ganhou a primeira luta, eu achei que ele realizou o sonho dele, todo mundo tem um sonho, eu acho que o sonho dele era esse, e ele realizou e não quer mais se arriscar, porque todo mundo sabe, a gente está ali dentro, a gente sabe que é um risco. E ok, mas se ele vai querer lutar, eu não escolho adversário, não escolho onde eu vou lutar, e se realmente ele vai querer lutar, por mim, tudo bem. I'm doubting if he really wants to fight me, because talking serious, like he won once against me. It was his dream to win against me. He did it. So now, getting into this cage again with me, he knows everything can happen and he can lose again. So I'm really doubting if he's motivated to fight me again. And like I said, I never choose my opponents. I don't know what's happening in the future, but I never choose if he wants to fight. I welcome him in the cage. Très honnêtement, je ne sais pas si Adesanya a la motivation pour combattre encore une fois avec moi. Et là, je parle très sérieusement. Il m'a battu déjà une fois. Le fait de me battre, c'était son rêve. Mais est-ce qu'il serait prêt de revenir dans la cage, de mettre ça à risque, le fait de combattre contre moi alors qu'il a déjà gagné? Je ne suis pas sûr. Est-ce qu'il a cette motivation de combattre contre moi encore une fois? Je ne pense pas. Mais ce n'est pas moi qui choisis mes combats. On verra si le futur amène ce super fight. Mais pour l'instant, il n'y a aucune nouvelle, pas du tout. Voilà, so, and there's a last question. Le dernier, it's would it be possible to have a face-off between you two guys? Or, Seria possível fazer uma encarada entre os dois aqui? Pode abraçar primeiro e encarada. Ouais.